and I'm from Kadavu. And Mirchi FM, it's hot. Mirchi FM, it's hot. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa tomani na kena ciqomi na kisi eso ni veivakasaurarataki vei ira na marama kei na gone ena Women Friendly Space mai na Vualiku, salamuria tiko ga na kena mai dola ena lima na siga sa oti. E toka tikina na vale ni wai mai na Vualiku na itikotiko vakarautaki vaka oqo me vukei ira na marama era sotava na dredre ena vuku ni cava o Yasa ka ravu ena vula sa oti. Oqo e dua na vanua ka biuta vata na matabose kei vuravura kei na minisitiri ni bula ena nodra nanumi na marama kei na gone. Sa taurivaka na bolebole o ira na lewe ni soqosoqo vou ni daunibisinisi e Suva mera na veivuke ena tiko savasava ni koro turaga. Kaya na peresitedi ni soqosoqo, Jitesh Patel, ni macawa sa oti, dua na ka na levu ni benu ena koro turaga ka sega wale ga ni vakadukaduka, ia e a tiko na kauwai ni rawa ni vakavuna na kena basika eso na tauvimate. Tukuna o Patel ni ratou na veisiko wasoma ki na veibisinisi mera vakananumi ena nodra itavi, ia kevaka era sega ni duavata ena ituvatuva ni tiko savasava, ena vakasalataki na matabose ni siti me ratou na yavala ka tauca na itotogi ki vei ira oqo. Era sa vakatututaka tiko na veitabana kei na veimatabose eso ena kena taurivaki na veiveisau me baleta na lawa eso ka me rawa ni taqomaki ira na gone mai na cakacaka dole se child labour. Cakacaka tiko ena gauna oqo na matabose ni International Labour Organization kei na matanitu ena kena raici na tikina oqo. Laurai levu mai na leqa oqo, salamuria tale tiko ga na leqa e kauta mai na mate oqo na COVID-19. E tomani tiko kina na veivakararamataki ena tikina bibi oqo. Ki na qito, sega ni marautaka na isoqosoqo ni daulave kabi e Levuka na itukutuku e cauraka na nodratou daulave kabi taumada ka rawa siliva tale ga ena Commonwealth, Apolonia Vaivai. O Vaivai e a volavola kina na soqosoqo ni lave kabi ena noda vanua ka tukuna ni veivutunitaka na nona veitomani ka vakaraitaki kudru kei na isoqosoqo ni lave kabi mai Levuka ena 2018. Oqo ena nodratou a sega ni taleitaka na nona digitaki o Hossein Tavakoli me dau ni veivakatavulici ni timi ni noda vanua. Kaya na gusu ni vosa ni soqosoqo ni lave kabi mai Levuka, Peni Tawai, ni ratou kidacalataka na veika e sa mai tukuna tiko o Vaivai. Tukuna o Tawai ni a soli vei ira na digidigi se ra via vakaraitaki kudru se sega, ka sega ni dua e a vakaukauwataki. Mai cava vei keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.